Loron di'ak telespetadores, hamutuk fali ho ha'u Sabina Sansa, iha aeroportu internasionál Nicolau Lobato, Comoro Dili. Atu informa ba ita-boot sira katak ohin eskritór Señór Luis Cardoso ne'ebé timoroan ne'ebé maka sai eskritór iha mundu internasionál, na'in iha mundu internasionál. Tanba ne'e telespetadores, ohin eskritór Luis Cardoso, ne'ebé maka famozu tebes ba eskritór ninian, to'o ona iha aeroportu internasionál Lobato, Comoro Dili. Atu hatene di'ak liután ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk iha aeroportu internasionál Nicolau Lobato, Comoro Dili. Boa tarde. Agradeço. Espera, espera um pouco. Colheita. Colheita. Boa tarde, senhores jornalistas. Muito obrigado pela vossa presença. É uma enorme alegria estar outra vez no meu país, no meu amado país. Boa tarde, senhores jornalistas. Eu que agradeço ba ita-boot sira-nia mai iha ne'e, hasoru. Ha'u sente ha'u ema ki'ik ida, mas buat hanesan imi-nia prezensa halo ha'u boot tebetebes, ne'ebé ha'u hakfodak. Tanba ha'u beibeik mai iha ne'e, iha ita-nia rai, mai iha sorin iha ne'ebá. Hanesan baibain. Ohin, tuir hanesan Prezidénsia da Repúblika mak hakarak mai liuhusi ne'e, agradese ba Señór Prezidente da Repúblika nia konvite mai Timor. Ne'e duni hanesan ha'u hakarak hatete ba aman, inan, alin sira, maun sira iha Timor, ita-nia rai. Ha'u-nia haksolok boot, ho mós ha'u-nia agradesimentu boot. Maka, señór jornalista hakarak husu buat ruma, ha'u bele sin. Durante hela iha Brazil ne'e, tinan hira? Lae, ha'u iha Portugal. Oh, Portugal, ya. Tinan hira? Kleur ona, ha'u uluk iha Portugal, tempu hanesan, tempu okupasaun nian, reprezentante CNRM iha Portugal. Conselho Nacional da Resistência Maubere. Tuur hamutuk, servisu hamutuk ho Prezidente da Repúblika, uluk nia hanesan reprezentante espesiál CNRM. Livru ne'e hanesan kona-ba ita-nia istória Timor nian. Ita hanesan bainhira atu sai eskritór, eskritór para ko'alia kona istória. Istória hanesan tuir ha'u-nia hanoin, istória ita-nia rai Timor nian. Ha'u hakerek liuliu buat ne'ebé kona-ba ita-nia rai. Ita-nia rai, istória maka'as. Sé maka timoroan hotu-hotu bele hakerek buat ne'ebé hanesan sira-nia testemuñu, buat ne'ebé sira hakerek, mezmu dala ruma ita halo fiksaun. Ne'e hanesan ita halo istória ba Timor nian. Buat ne'ebé ita-nia funu, buat ne'ebé ita-nia luta, buat sira-ne'e mak ita tau iha livru sira, mezmu ke romanse, mesmu ke poezia, mesmu ke istória, para aban-bainrua hela ba memória nasaun nian. Ha'u hanesan tuir timoroan, ha'u tuir buat ne'ebé kona hasoru ba istória rai Timor nian. Istória ida ke estraordináriu. Livru hira? Livru hitu, livru hitu. Ohin ha'u hakerek livru hitu. Livru sira-ne'e balu ema tradús ba iha Malázia nia lian barbarak. Livru ikus maka manán prémiu literáriu boot iha mundu luzofonia nian, país luzofonia nian, naran Prémiu Oceanos. Ne'e konkorre ba eskritór rai hotu-hotu be ko'alia língua portugeza, eskritór Portugal nian, eskritór Angola nian, eskritór Brazil nian, eskritór Cabo Verde nian, no mós timoroan, iha rai Timor nia oan ida mak ha'u mós konkorre. Iha prémiu ne'e sé mak manán, ho rai hotu-hotu. Portantu, ha'u bainhira manán, hanesan buat ida ke haksolok an rasik. Maibé ha'u hanesan timoroan haksolok ba ita timoroan hotu. Buat ne'ebé timoroan ida bele halo boot, ita hotu-hotu nia fuan boot. Mesmu ke hanesan ita halo buat simples. Maibé ha'u hanesan ema timoroan, ema simples. To'o mai tama iha VIP, buat ida ha'u hakfodak, bainhira ha'u haree ita-boot mosu ne'e, ho protokolu Estadu nian simu ha'u nian, ha'u hakfodak tebetebes. Hanesan todan tebetebes. Ha'u no baibain, to'o mai ha'u-nia rain, Deus seri ba, hi'it malu ba uma, i ba iha maun ne'ebá nia uma, ohin ne'e hanesan buat ida ha'u sente loos de'it tanba ha'u. Buat ne'e tanba hanesan ema ne'ebé bele haburas Timor nia naran. Hosi literatura mós ita bele haburas Timor nia naran. Tanba ne'e mak Prezidente da Repúblika bainhira bá vizita Portugal, nia halo konvite dehan hanesan ne'e, dehan ha'u hakarak ó bá Timor. Hanesan buat ida ó manán ne'e hanesan prémiu ida ke halo Timor nia naran aas tebetebes, hakarak fó kondekorasaun ida tanba oan timoroan ida halo hanesan hahú literatura. Literatura Timor nian, ita iha literatura orál maka'as tebetebes. Mas hanesan literatura eskrita, bainhira hakerek nian, ita foin hahú. Ha'u hanesan iha ró nia oin. Bainhira ita ró ba oin nafatin, ema ida mak ita ró ne'e. Ne'e hanesan buat ida dalan ida fó hatudu dalan para timoroan sira aban-bainrua, timoroan hotu-hotu. Ha'u-nia timoroan hotu-hotu, ha'u hakerek husi portugés. Mas ha'u, sé mak hanorin ha'u portugés? Ne'e eskritór timoroan sira. Hakarak katak ha'u la hatene sira-nia naran hotu. Mestre, hakarak hanesan naran boboot, berarti Mestre Narciso Lobato, Nicolau Lobato nia aman sira. Sira mak hanorin ami portugés. Mestre Osório Soares, Osório Soares nia aman. Mestre sira mak hanorin ha'u portugés. La'ós malae. Ha'u ko'alia portugés ohin di'ak, hakerek portugés ohin di'ak, tanba mestre sira-ne'e mak hanorin ha'u. Mestre Timor. Mestre ida hanorin ami ain-tanan de'it. Hanorin mós Prezidente da Repúblika. Ami aprende portugés ho sira. Portantu, portugés lian ida ke timoroan sira, kuandu hakarak, bele ko'alia lian hotu-hotu. I lian hotu-hotu, lian di'ak tebetebes. Ha'u foin mai daudauk ne'e sa'e aviaun hamutuk ho señór Jenerál Agu. Ko'alia portugés furak la liu. Ha'u hatete hanesan, hatete hanesan. Ha'u hakarak ko'alia Tetun hanesan señór Jenerál ko'alia portugés furak tebetebes. Tanba timoroan, bainhira ita ko'alia hanesan portugés difisil la. Timoroan kuandu hakarak ko'alia portugés, ko'alia fransés, ko'alia latin. Buat hotu di'ak. Timoroan kuandu hakarak, ita labele hatún ita-nia an, ita labele, ita la iha kbiit atu hatene ko'alia portugés. Atu kbiit la iha para atu hakerek, la, timoroan kuandu hakarak, liafuan mezmu difisil, timoroan konsege. Ha'u-nia kbiit hosi lian portugés. Mas timoroan sira iha tetun, hosi lian hotu-hotu, hosi inglés, hosi fransés. Bele, bele. Timoroan maka'as. Timoroan kuandu hakarak, bele. Signifika katak Prezidente Repúblika mak konvida ita mai atu simu kondekorasaun iha 20 de agosto ka oinsá? Simu kondekorasaun. Prezidente da Repúblika mak konvida doutór Luís Cardoso, koñesidu ho naran Takas. Ne'ebé ita-boot sira haree billboard ne'ebá ne'e, ami tau Takas billboard. Atu simu kondekorasaun aban loraik, bazeia ba susesu prestasaun sira ne'ebé ohin doutór Luís Cardoso dehan ona, eskritór timorense ne'ebé ke manán prémiu OCIAN iha 2021, i ita hotu timoroan, ita orgullu ba susesu ne'ebé doutór Luís Cardoso Takas hetan, ne'e reprezenta ita timoroan sira hotu. Doutór Luís, ema timoroan, moris iha Kailaku. Ita viziñu. Na'in-rua viziñu tanba ha'u WhatsApp, doutór Luis Kailaku. Ita timoroan. Kondekorasaun ne'e grau saida karik? Kondekorasaun aban, ha'u dun lembra nian ne'e, mas aban lokraik ne'e, ita-boot sira partisipa para atu haree. Aban nia dekretu nomeasaun ne'e, sei lee aban lokraik iha Palásiu Prezidente. Sin, doutór Luis, bele fó mensajen ita iha Timor, ema eskritór menus tebes. Bele fó maneira oinsá ema timoroan hakarak sai eskritór. Hanesan ne'e. Dalan ida ha'u halo ne'e, dalan ne'e ha'u-nian. Maibé timoroan sira hakarak tuir, bele tuir. Mas se hakarak ida buka nia dalan, para hakerek di'ak liután, ne'e furak liu. Ne'e hanesan ezemplu ida, ne'e? Hanesan kaer para timoroan barak ha'u lee, sira halo be, foin daudauk ne'e, iha Fundasaun Oriente nian, sira halo sira-nia kontus, furak tebetebes. Entaun, balu manán prémiu hosi Fundasaun Oriente. Ne'e furak tebetebes. Timoroan barak, eskritór oan ki'ikoan foin-sa'e ne'e, di'ak tebetebes. Ha'u iha esperiénsia boot, ita, hanesan tinan mai, bele timoroan barak bele sai eskritór. Buat eskritór ne'e, atu sai eskritór, buat ida ke tenke servisu. Buat ida balu hanesan ohin imi jornalista hatene buat sira. Entaun ohin hakerek buat sira di'ak hanesan ne'e ita dehan furak tebetebes. Mas aban ita hanoin fali ba, epá, buat ne'e podia di'ak liután. Eh? Buat ne'e ita hakarak di'ak liután, se ha'u hakerek hanesan ne'e buat ne'e bele sai di'ak tan. Ne'e duni, ha'u hatete katak timoroan sira bele iha kbiit. Basta ke ita hotu-hotu iha, buat ne'e la iha milagre. Milagre só halo ho ita-nia servisu, loroloron. Hakerek uitoan, uitoan, liuliu ha'u husu ba timoroan sira, lee livru. Lee livru barbarak, lee livru imi ohin livru barbarak mai to'o imi-nia liman. Uluk ami-nia tempu iha eskola nian, livru uitoan de'it. Difisil hetan livru. Ne'e duni imi tenke, joven sira, eskritór sira, sai eskritór, tenke lee mak barak. Eh? Lee barak, lee barak, para depois hakerek di'ak. Se ha'u tempu estudante nian, ha'u hetan livru barak para lee, ohin ha'u eskritór di'ak liu. Ohin ha'u eskritór di'ak liu, se uluk iha tempu ha'u-nia eskola, eskola iha livru para lee. Mas livru la iha tempu ne'e. Ne'e duni imi ohin iha livru labarik sira, oan sira. Iha livru barbarak tenke lee. Lee, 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 lee. Tuur iha biblioteka ne'e lee, lee livru sira-ne'e. Ne'e para aban-bainrua ita-nia vokabuláriu ne'e maka'as. Para ita bele hakerek. Imi jornalista hatene ne'e. Hatene buat ne'e, ka bainhira ita hakerek, tenke vokabuláriu maka'as para tau la repete liafuan sira. Ne'e duni ita tenke lee, lee livru maka'as. Ha'u husu ba joven sira, tenke lee livru maka'as para hodi hakerek didi'ak liután. Ne'e mak eskritór, buat hotu-hotu tenke servisu maka'as. Sin. Livru foufoun hakerek ida naran, livru sira masih ke portugés, eh? Balu tradús ba lian sira-sira, mas ha'u dehan husi portugés. Livru ida naran Crónica de uma Travessia, livru rua, hakerek fali naran Olhos de Coruja, Olhos de Gato Bravo, livru tolu hakerek naran A Última Morte do Coronel Santiago. Tanba sá uluk ke ita-nia avó sira-ne'e balu koronél ne'e lae, segunda liña. Balu koronél ne'e hanesan Istória fiksaun, fiksaun. Ha'u hakerek la'ós istória sira, istória fiksaun, buat ne'ebé ita inventa. Depois ha'u hakerek fali Requiem para um Navegador Solitário, kona-ba Segunda Guerra Mundial, japonés sira uluk invade ita-nia rai. Depois ha'u hakerek fali livru ida naran Wanu, Pigafetta completou a circunavegação. Pigafetta ema ne'ebé uluk hakerek krónika kona-ba be viajen sirkunavegasaun be Fernão Magalhães. Depois ha'u hakerek fali livru ida naran Para Onde Vão os Gatos Quando Morrem? Busa sira bá ne'ebé bainhira mate. Ne'e hanesan parábola ida, parábola bíblika ida sobre ser ita-nia destinu umanu nian. Ha'u foin ikus liu mai hakerek fali ona livru ida naran O Plantador de Abóboras. Plantador de Abóboras tansá ne'e hanesan omenajen ida ba aman nian sira. Tansá ha'u uluk enfermeiru oan. Apá manán osan ki'ik hela. I bainhira atu fó hahán ba oan barbarak, apá sira tenke kuda rai. Kuda rai, liuliu mak kuda be, apa, lakeru. Kuda lakeru. Ita lakeru, ita han buat hotu-hotu. Han lakeru dikin, han lakeru nurak, han lakeru fuan, han buat hotu. Ne'e hanesan apá, buat ida hanesan halo metáfora ida, hanesan ai-knanoik ida, kona-ba hanesan ita-nia destinu hanesan povu Timor nian, ita mak tenke kuda. Ita mak tenke kaer ita-nia rai, ita mak tenke kuda ita-nia rai, ita mak tenke fó han ita-nia rai, ita mak tenke fó han ita-nia ema. Para atu halo buat ne'e, ita hotu-hotu tenke kuda rai. Ne'e tenke halo fali hanesan buat ida alternativa ida ba joven sira, ita hotu-hotu, keta, ita hotu-hotu iha Dili, iha sidade. Para ita hotu-hotu, ida, se calhar, bá nia rai, ke'e rai, para hanesan ha'u halo parte rai. Jadi, ita tau nia liman ba rai, hodi hatene, hodi hasai hahán, ita hanesan halo parte rai ne'e. Ita hanesan bainhira ita kaer. Tantu buat ne'e hanesan, ita bainhira, kuandu bainhira ita hakerek kona-ba buat ne'ebé hanesan ita hakarak fó hasai, mesmu ke ai-knanoik ida, fó hanesan lisaun morál ida, ha'u hanesan ita bele hasai buat. Sin, ikus liu. Oinsá ita-nia sentimentu bainhira aban Prezidente Repúblika rasik sei fó kondekorasaun ba ita? Bainhira señór Prezidente da Repúblika Portugal, nia fó konvite ha'u, ha'u hakfodak, i ha'u mós hanoin hanesan ha'u la merese. Ha'u la merese tanba nusá. Ita eskritór, bainhira ita hakerek, ita merese prémiu literáriu, sira fó prémiu literáriu. Bainhira atu fó kondekorasaun, buat ida boot tebes. Kondekorasaun ba sira ne'ebé halo servisu estraordináriu ba nasaun, ba povu. Ha'u la halo. Ha'u la halo. Ne'e duni ha'u sente hanesan ha'u la merese. Imi hotu jornalista sira, loroloron halo imi-nia servisu, imi halo liu ha'u ba imi-nia rai, ha'u sente hanesan imi merese liu. Ai-leba sira, loroloron tula sasán, ba fa'an sasán, sira halo di'ak liu ba nasaun duké ha'u. Ha'u hakerek de'it. Buat ida ke ha'u gosta tebetebes, la difikuldade. Mas hanesan imi-nia vida diária, ne'e mak ha'u dehan señór prezidente ha'u la merese. Mas depois señór prezidente insiste, ha'u dehan hanesan ne'e. Bom, já prezidente insiste, ha'u hanoin didi'ak, ha'u simu ho ha'u-nia umildade, halo omenajen ba ha'u-nia aman, ho ha'u-nia inan sira, uluk sira maka terus tebetebes, hodi ha'u bele hakerek romanse sira-ne'e, manán prémiu, tanba apá ho amá sira halo susar tebetebes. Para oan sira bele oinsá hanesan ne'e. Tanba mestre katuas sira, ha'u hatene sira-nia naran hotu. Ha'u-nia mestre sira, ha'u la haluha. Timoroan, mestre timoroan. Mak hanorin portugés, hanorin furak tebetebes. Moin ha'u hakerek portugés, ha'u sai eskritór, manán prémiu, tanba sira maka hanorin ha'u. La'ós mestre portugés, mestre Timor, Timor. Maka hanorin ha'u portugés, hodi ko'alia portugés. Mestre sira antigu ne'e. Ne'e mak hanesan ha'u dehan señór prezidente, omenajen ha'u simu prémiu ne'e, simu kondekorasaun ne'e, mós simu hanesan omenajen ida ba mestre sira-ne'e hotu. Aban, iha bainhira simu husi prezidente, ha'u sei hatete sira-nia naran hotu, para sira-nia naran ema labele haluha. Ita hadomi ita-nia aman, hadomi ita-nia inan, mas tenke hadomi liu ita-nia mestre sira. Obrigadu. Obrigadu. Doutór Luís Cardoso sei iha ne'e to'o dia 6 de setembro, i durante nia iha Timor, nia sei halo, sei fó palestra ba iha universidade sira, hanesan UNTL, UCT, i mós sei vizita mós fatin sira hanesan Ataúro, Oekusi, ba Bobonaro atu partisipa mós 20 de agosto, i ikus liu sei ba vizita iha Lospalos. Halo mós palestra ho estudante sira, ho estudante sira, ho profesór sira. Sin, prezidénsia iha planu rasik ka lae, saida livru ne'ebé mak eskritór rasik prodús ne'e tau iha Palásiu Prezidensiál nune'e labarik sira ne'ebé mak akumula ne'ebá? Ami imprime tiha ona kópia barak ida, agora iha hela ne'e, aproveita doutór Luís Cardoso ne'e, mak bele iha eventu ne'e, bele mós fahe livru sira. Aman Luís, ne'e juga amigo da infância, ha'u naran Silvestre de Oliveira, konterráneu Taurense. Ita-boot nu'udar ema rezistente, nu'udar intelektuál, nu'udar ema ne'ebé mak hadomi Timor. Oinsá ita-boot nia hanoin kona-ba Paktu Fraternidade mak asina entre ita-nia Pontífise Francisco ho musulmanu boot iha Oriente? Oinsá ita-boot nia hanoin relasiona ho ita-nia rain Timor? Obrigadu, mak ne'e de'it. Ha'u iha sorte boot ida, foin akompaña Papa Francisco ba iha Lisboa. Ba halo be Jornada Mundial Juventude, timoroan barak ba loos ne'ebá. Ha'u sente atus ida mak ba to'o iha ne'ebá. I bandeira Timor nian, sira lori bandeira Timor nian, iha serimónia sira-nian ba, bainhira Amu Papa ba iha ne'ebá. Ha'u haree akompaña. Ha'u la ba mesik tanba ain kudeik hela, ne'ebé ha'u la ba ida, hela iha uma akompaña duni. Furak tebetebes. Amu Papa Francisco, Amu Papa ida ke buka hanesan nia hatete igreja para todos. Nia hakarak igreja ida ke bele buka relijiaun sira hotu-hotu bele hamutuk para rezolve situasaun, para rezolve konflitu, para buka pás. Ne'e duni ha'u sente hanesan Amu Papa bainhira hatete buat ne'e, buat ne'e ba kona-ba rai hotu-hotu, i liuliu kona-ba Timor sira. Ita, ita timoroan mós ita hotu-hotu tiha durante tinan hira ne'e, ita buka pás, ne'e? Ne'e duni ita reza ba pás. Ita mós hakarak pás, ne'e duni ida-idak halo nia hahalok, imi jornalista sira kumpre imi-nia servisu. Ha'u hanesan eskritór mós bainhira ha'u hakerek buka pás, ita hotu-hotu buka pás, pás ida hotu-hotu ita hakarak. Ne'e duni ha'u hanesan timoroan, ha'u fiar katak ita timoroan sira mesak katólika de'it, mas iha relijiaun hotu-hotu iha, ita maiór parte Timor apá amá sira unitarista, fiar Maromak anin nian, Maromak udan nian, Maromak sira-ne'e. Ne'e mós buat sira ita bele husu ita-nia kontribuisaun. Liuliu buat sira ke me preokupa ha'u liu, é sobre kestaun ambientál, ne'e? Ita haree buat hotu-hotu muda, aban-bainrua ita tenke kaer di'ak ita-nia rai. Buat Amu Papa Francisco dehan, mas buat sira-ne'e rezumu di'ak liu, mas ita tenke kaer di'ak ita-nia rai, hadomi ita-nia rai, rai ne'e mak ita moris. Rai ne'e mak ita bele tuur, hodi ko'alia, tuur bele hadomi malu. Ne'e duni hanesan tuir ita-nia liafuan, ha'u sente ha'u haksolok bainhira Amu Papa dehan buat ne'e ke igreja ba ema hotu-hotu, tenke buka relijiaun sira hotu-hotu fó domin ba malu. Sin, hahú sai eskritór ne'e sá tinan? Karik livru ne'e pájina hira, no livru hirak ne'e fahe ona ba iha nasaun ne'ebé-ne'ebé? Karik nasaun ne'ebé-ne'ebé mak asesu ona ita-nia livru no hahú sai eskritór ne'e sá tinan no Nasaun barak, nasaun barak tradús livru ne'e, hanesan Inglaterra, inglés, fransés, alemaun, Suésia, Dinamarka, rai barak-barak maka tradús livru sira-ne'e. Hahú sai eskritór ne'e sá tinan? De 1997. Ha'u eskritór tarde. Tanba bainhira ita sai eskritór, ita tenke moris uluk. Ita moris uluk porque bainhira ita hakerek sai buat ne'ebé sai husi ita-nia laran. Aleinde ita tenke lee maka'as, ita tenke moris maka'as. Moris mak halo ita hakerek. Livru refere ho pájina hira? Ha'u seidauk hatene, aban, obrigadu. Obrigadu. Sin, sin.